Lúkas 9. Hann kallaði saman þó 12 og gaf þeim mátt og vald yfir öllum illum öndum og til að lækna sjúkdóma. Hann sendi þá að boða Guðs ríki og græða sjúka og sagði við þá: Takið ekkert til ferðarinnar, hvorki staf né mal, brauð né silfur og enginn hafi 2 kirtla. Og hvar sem þér fáið inni, þar sé aðsetur yðar og þaðan skuli þér leggja upp að nýju. En taki menn ekki við yður, þá farið úr borg þeirra og hristið dustið af fótum yðar til vitnisburðar gegn þeim. Þeir lögðu af stað og fóru þorpin, fluttu fagnaðarerindið og læknuðu hvarvetna. En Heródis fjórðungsstjóri frétti allt sem gerst hafði og vissi ekki hvað hann átti að halda. Því sumir sögðu að Jóhannes væri risinu frá dauðum, aðrir að Elía væri komin fram, en aðrir að einn hinna fornu spámanna væri risin upp. Heródis sagði: Jóhannes lét ég hálshöggva, en hver er þessi, ég heyri þvílíkt og hann leitaði færis að sjá hann. Postularnir komu aftur og skýrðu Jesú frá öllu því þeir hefðu gert, en hann tók þá með sér og vék brott til bæjar sem heiti Betsaida, að þeir væru einir saman. Mannfjöldin varði svar og fór á eftir honum. Hann tók þeim vel og talaði við þá Guðs ríki og læknaði þá lækningar þurftu. Nú tók degi að halla. Komu þá þeir 12 máli við hann og sögðu: Látum mannfjöldan fara að þeir geti náð til þorpa og bíla hér í kring og nátta sig og fengi mat, því að hér erum við á óbyggðum stað. En hann sagði við þá: Gefið þeim sjálfir að eta. Þeir svöruðu: Við eigum ekki meir en 5 brauð og 2 fiska, nema þá við förum og kaupum vistir handa öllu þessu fólki. En þar voru 5.000 karlmenn. Hann sagði þá við lærisveina sína: Látið þá setjast í hópa, 50 í hverjum. Þeir gjörðu svo og létu alla setjast, en hann tók brauðin 5 og fiskana 2, leit upp til himins, þakkaði Guði fyrir þau og braut og gaf lærisveinunum að bera fram fyrir mannfjöldan. Og þeir neyttu allir og urðu mettir. En leifarnar eftir þá voru teknar saman 12 körfur brauðbita. Svo bar við að hann var einn á bæn og lærisveinarnir hjá honum. Þá spurði hann þá: Hvern segir fólki mig vera? Þeir svöruðu: Jóhannes skírara, aðrir Elía og aðrir að einn hinna fornu spámanna sé risin upp. Og hann sagði við þá: En þér, hvern segir þér mig vera? Pétur svaraði: Krist Guðs. Hann lagði ríkt á við þá og segi þetta engum og mælti: Mannsonurinn á margt að líða, honum mun útskúfað verða af öldungum, æðstu prestum og fræðumönnum. Hann mun lífláttinn en upprísa á 3. degi. Og hann sagði við alla: Hver sem vill fylgja mér, afneiti sjálfum sér, taki krossinn daglega og fylgi mér. Því að hver sem vill bjarga lífi sínu mun týna því, og hver sem týnir lífi sínu mín vegna, hann mun bjarga því. Hvað stoðar það mannin að eignast allan heiminn, en týna eða fyrirgjöra sjálfum sér? En þann sem blíða sín fyrir mig og mín orð mun mannsonurinn blíða sín fyrir, hann kemur í dýrð sinni og föðurins og heilagra engla. En ég segi yður með sanni, nokkrir þeirra sem hér standa munu eigi dauða bíða fyrir en þeir sjá Guðs ríki. Svo bar við 8 dögum eftir ræðu þessa að hann tók með sér þá Pétur, Jóhannes og Jakob og gekk upp á fjallið að biðjast fyrir. Og hann var að biðjast fyrir varð yfirleitt ásjón hans annað og klæði hans urðu hvít og skínandi. Og 2 menn voru á tali við hann. Það voru þeir Móse og Elía. Þeir birtust í dýrð og ræddu brottför hans hann skyldi fullna í Jerúsalem. Þá Pétur og félaga hans sótti mjög svefn, en nú vöknuðu þeir og sáu dýrð hans og mennina 2 stóðu hjá honum. Þegar þeir voru að skilja við Jesú, mælti Pétur við hann: Meistari, gott að við erum hér. Gjörum 3 tjaldbúðir, þér eina, Móse eina og Elía eina. Ekki vissi hann hvað hann sagði. Leið og hann mælti þetta kom ský og skyggði yfir þá og urðu þeir hræddir þeir komu inn í skýið. Og rödd kom úr skýinu og sagði: Þessi er sonur minn, útvalinn, hlýðið á hann. Röddin hafði talað var Jesús einn, og þeir þögðu og sögðu á þeim dögum engum frá neinu því sem þeir hafðu séð. Daginn eftir þeir fóru ofan af fjallinu kom mikill mannfjöldi á móti honum. Og maður nokkur úr mannfjöldanum hrópar: Meistari, ég bið þig að líta á son minn því hann er einkabarnið mitt. Það er andi sem grípur hann og þá æpir hann skyndilega. Hann teygir hann svo hann froðufellur og víkur varla frá honum og að gjöra út af við hann.
Ég bað lærisveina þína að reka hann út, en þeir gátu það ekki. Jesús svaraði: Ó, þú vantrúa og rangsnúna kynslóð, hversu lengi á ég að vera hjá yður og umbera yður? Fær þú hingað son þinn? Þegar hann var að koma, slengdi illi andinn honum flötum og teygði hann ákaflega. En Jesús hastaði á óhreina andan, læknaði sveininn og gaf hann aftur föður hans, og allir undruðu stórum veldi Guðs. Þá allir dáðu allt það sem hann gjörði, sagði hann við lærisveina sína: Festi þessi orð í huga. Mannsonurinn verður framseldur í manna hendur. En þeir skildi ekki þessi orð, og þetta var þeim hulið svo þeir skynjuðu það ekki, og þeir þorðu ekki að spyrja hann um þetta. Sú spurning kom fram meðal þeirra hver þeirra væri mestur. Jesús vissi hvað þeir hugsuðu í hjörtum sínum og tók lítið barn, setti það hjá sér og sagði við þá: Hver sem tekur við þessu barni í mínu nafni, tekur við mér, og hver sem tekur við mér, tekur við þeim sendi mig, því að sá sem minnstur meðal yðar allra, hann mestur. Jóhannes tók til máls: Meistari, við sáum mann reka út illa anda í þínu nafni og vildum mér varna honum þess, af því hann fylgir oss ekki. En Jesús sagði við hann: Varnið þess ekki, sá sem ekki á móti yður með yður. Nú fullnaðist brátt sá tími hann skildi upp numinn verða, beindi hann þá augum til Jerúsalem, einráðinn að fara þangað, og hann lét sendiboða fara á undan sér. Þeir fóru og komu í samverjaþorp nokkuð til að búa honum gistingu. En þeir tóku ekki við honum því hann var á leið til Jerúsalem. Þegar lærisveinar hans þeir Jakob og Jóhannes sáu það, sögðu þeir: Herra, eigum við að bjóða eldur falli af himni og tortími þeim? En hann sneri sér við og ávítaði þá og sagði: Ekki vitið þið hvers anda þið eruð. Mannsonurinn ekki kominn til að tortíma mannslífum, heldur til að frelsa. Og þeir fóru í annað þorp. Þegar þeir voru á ferð á veginum, sagði maður nokkuð við hann: Ég vil fylgja þér hvert sem þú ferð. Jesús sagði við hann: Refar eiga greni og fuglar heimins hreiður, en mannsonurinn á hvergi höfðu sínu að halla. Við annan sagði hann: Fylg þú mér. Sá mælti: Herra, leyf mér fyrst að fara á jarða föður minn. Jesús svaraði: Lát hina dauðu jarða sína dauðu, en far þú og boða Guðs ríki. En annar sagði: Ég vil fylgja þér, Herra, en leyf mér fyrst að kveðja fólk mitt heima. En Jesús sagði við hann: Enginn sem leggur hönd á plóginn og horfir aftur hæfur í Guðs ríki. Lúkas 10. Eftir þetta kvaddi drottinn til aðra 72 að tölu og sendi þá undan sér 2 og 2, í hverja þá borg og stað sem hann ætlaði sjálfur að koma til. Og hann sagði við þá: Uppskeran mikil, en verkamenn fáir. Biðjið því Herra uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnar. Farið, ég sendi yður eins og lömb meðal úlfa. Hafið ekki pingju, ekki mal né skó og heilsið engum á leiðinni. Hvar sem þér komið í hús, þá segið fyrst: Friður sé með þessu húsi. Og sé þar friðarsonur, mun friður yðar hvíla yfir honum, ella hverfa aftur til yðar. Verið kyrrt í sama húsi og neitið þess sem þar framboðið í mat og drykk. Verður verkamaðurinn launa sinna. Eigi skulu þér flytjast hús úr húsi. Og hvar sem þér komið í borg og tekið við yður, þá neitið þess sem fyrir yður sett. Læknið þá sem þar eru sjúkir og segið þeim: Guðs ríki komið í nánd við yður. En hvar sem komið í borg og eigi tekið við yður, þá farið út á strætin og segið: Jafnvel það duss sem loði við fætur vorar úr borgiðar, þurrkum mér af oss handa yður. Vitið samt þetta, að Guðs ríki komið í nánd. Ég segi yður, bærilegra mun Sódómu á þeim degi en þeirri borg. Vei þér Kórasín, vei þér Betsaída, ef gjörst hefði Tírus og Sídon kraftaverkin sem gjörðist í ykkur, hefðu þeir löngu iðrast og setið í sekk og ösku. En Tírus og Sídon mun bærilegra í dóminum en ykkur. Og þú, Kapernaum, verður þú hafin til himins? Nei, til heljar mun þér steypt verða. Sá sem á yður hlýðir, hlýðir á mig, og sá sem yður hafnar, hafnar mér. En sá sem hafnar mér, hafnar þeim sendi mig. Nú komu þeir 72 aftur með fögnuði og sögðu: Herra, jafnvel illir andar oss undirgefnir í þínu nafni. En hann mælti við þá: Ég sá Satan hrapa af himni sem eldingu.
Ég hef gefið yður vald að stíga á höggorma og sporðdreka og yfir öllu óvinarins veldi. Alls ekkert mun yður mein gjöra. Gleðjist samt ekki af því að andarnir eru yður undirgefnir, gleðjist öllu heldur af hinu, að nöfn yðar eru skráð á himninum. Á sömu stundu varð hann glaður í heilugum anda og sagði: Ég veggsama þig, Faðir, Herra himins og jarðar, að þú hefur hulið þetta spekingum og hyggindamönnum, en opinberað það smælingjum. Já, Faðir, svo var þér þóknanlegt. Allt er mér falið að föður mínum og enginn veit hver sonurinn er nema faðirinn, né hver faðirinn er nema sonurinn og sá sem sonurinn vill opinberan. Og hann sneri sér að lærisveinum sínum og sagði við þá einslega: Sæl eru þau augu sem sjá það sem þér sjáið, því ég segi yður, margir spámenn og konungar vildu sjá það sem þér sjáið, en sáu það ekki, og heyra það sem þér heyrið, en heyrðu það ekki. Lögvitringur nokkur sté fram, vildi freista hans og mælti: Meistari, hvað á ég að gjöra til þess að öðlast eilíft líf? Jesús sagði við hann: Hvað er ritað í lögmálinu, hvernig lest þú? Hann svaraði: Elska skalt þú Drottinn Guð þinn af öllu hjarta þínu, allri sálu þinni, öllum mætti þínum og öllum huga þínum og náunga þinn eins og sjálfan þig. Jesús sagði við hann: Þú svaraðir rétt, gjör þú þetta og þú munt lifa. En hann vildi réttlæta sjálfan sig og sagði við Jesú: Hver er þá náungi minn? Því svaraði Jesús svo: Maður nokkur fór frá Jerúsalem ofan til Jeríkó og féll í hendur ræningjum. Þeir flettu hann klæðum og börðu hann, hurfu brott síðan og létu hann eftir dauðvona. Svo vildi til að prestur nokkur fór ofan sama veg og sá mannin en sveigði framhjá. Eins kom of Leviti þar að, sá hann og sveigði framhjá. En samverji nokkur var á ferð kom að honum og hann sá hann, kendi hann í brjóstum hann, gekk til hans, batt sár hans og hellti í þau viðsmjöri og víni. Og hann setti hann á sinn eigin eik, flutti hann til gistihús og lét sér annt hann. Daginn eftir tók hann upp 2 denara, fékk gestgjafanum og mælti: Lát þér annt hann og það sem þú kosta meiru til, skal ég borga þér þegar ég kem aftur. Hver þessara 3 sýnist þér hafa reynst náungi, þeim manni sem féll í hendur ræningjunum? Hann mælti: Sá sem miskunnaverki gerði á honum. Jesús sagði þá við hann: Far þú og gjör hið sama. Á ferð þeirra kom Jesús í þorp nokkuð og kona að nafni Marta bauð honum heim. Hún átti systurinn María hét og settist hún við fætur Drottins og hlýddi á orð hans. En Marta lagði allan huga á að veita sem mesta þjónustu og hún gekk til hans og mælti: Herra, heyrðir þú eigi það að systir mín lætur mig eina að þjóna gestum? Segð þú henni að hjálpa mér. En Drottinn svaraði henni: Marta, Marta, þú ert áhyggjufull og mæðist í mörgu, en eitt nauðsynlegt. María valdi góða hlutskiptið, það verður ekki frá henni tekið. Lúkas 11. Svo bar við Jesús var á stað einum að biðjast fyrir, að einn lærisveina hans sagði við hann, þá hann lauk bæn sinni: Herra, kenn þú oss að biðja eins og Jóhannes kenndi lærisveini sínum. En hann sagði við þá: Þegar þér biðjist fyrir, þá segið: Faðir, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, gef oss hver dag vort daglegt brauð, fyrirgef oss vora syndir, enda fyrirgefum vér öllum vorum skuldunautum, og eigi leið þú oss í freistni. Og hann sagði við þá: Nú á einhver yðar vin, og fer hann til hans miðnætti og segir við hann: Vinur, lánaðu mér 3 brauð, því að vinur minn kominn til mín úr ferð og ég hef ekkert að bera á borð fyrir hann. Mundi hinn þá svara inni: Gjör mér ekki ónæði, það búið að loka dyrum og börn mín og ég komin í rúmið. Ég get ekki farið á fætur að fá mér brauð. Ég segi yður, þótt hann fari ekki á fætur og fá honum brauð vegna vinfengis þeirra, þá fer hann samt fram úr, sakir áleitni hans og fær honum eins mörg og hann þarf. Og ég segi yður, biðjið og yður mun gefast, leitið og þér munið finna, kníið á og fyrir yður mun upplokið verða. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar, og fyrir þeim sem á knýr mun upplokið verða. En nokkur sá faðir yðar á meðal að hann gefi syni sínum biður fisk, höggorm í staðinn, eða sporðdrek ef hann biður egg. Fyrstir sem eru vondir, hafið vit á að gefa börnum yðar góðar gjafir, hve miklu fremur mun þá faðirinn himneski gefa þeim heilagan anda sem biðja hann. Jesús var að reka út illan anda og var sá mállaus. Þegar illi andinn var út farinn,
tók máleysinginn að mæla og undraðist mannfjöldinn, en sumir þeirra sögðu: Með fulltingi Belzebúls höfðingja illra anda rekur hann út illu andana. En aðrir vildu freista hans og kröfðu hann tákn af himni. En hann vissi hugrenninga þeirra og sagði við þá: Hvert að ríki sem er sjálfur sér sunduþykkt leggst í auðn og hús fellur á hús. Sé nú Satan sjálfum sér sunduþykkur, hvernig fær ríki hans þá staðist fyrst ég segið að ég reki illu andana út með fulltingi Belzebúls? En reki ég illu andan út með fulltingi Belzebúls, með hverju reka þá yðarmenn þá út? Því skulu þeir vera dómarar yðar. En ef ég rek illu andan út með fingri Guðs, þá er Guðs ríki þegar yfir yður komið. Þegar sterkur maður, alvopnaður, varvitir hús sitt, þá er allt í friði sem hann á. En ráðist annar honum sterkar á hann og sigrar hann, tekur sá alvefni hans hann treysti á og skiptir herfanginu. Hver sem ekki er með mér er á móti mér, og hver sem safnar ekki saman með mér, hann sundurdreifir. Þegar óhreinandi fer út af manni, reikar hann eyðir hrjóstur og leitar hælis, og hann finnur það ekki, segir hann: Ég vil hverfa aftur í hús mitt þaðan sem ég fór. Og hann kemur og finnur það sópað og prýtt, fer hann og tekur með sér 7 aðra anda verri, og þeir fara inn og setjast þar að, og verður svo hlutur þess manns verri eftir en áður. Hann mælti þetta, hóf kona inn í mannfjöldanum upp rödd sína og sagði við hann: Sællir sá kviður er þig bar, og þau brjóst er þú milktir. Hann sagði: Já, því sælir eru þeir sem heyra orð Guðs og varvita það. Þegar fólk þyrftist þar að, tók hann svo til orða: Þessi kynslóð er vond kynslóð, hún heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar. Því Jónas varð Nínefumönnum tákn og eins mun mannssonurinn verða þessari kynslóð. Drottning Suðurlanda mun rísa upp í dóminum ásamt mönnum þessara kynslóðar og sakfella þá, því að hún kom frá endimörkum jarðar að heyra speki Salómons, og hér er meira en Salómon. Nínefumenn munu koma fram í dóminum ásamt kynslóð þessari og sakfella hana, því að þeir gjörðu yðrum við predikun Jónasar, og hér er meira en Jónas. Enginn kveikir ljós og setur það í felur né undir mæliker heldur á ljósastiku, svo að þeir sem inn koma sjáu ljósið. Augað þitt er lampi líkamanns. Þegar augað þitt er heilt, þá er og allur líkaminn þinn bjartur, en sé það spillt, þá er og líkaminn þinn dimmur. Gæti þess að ljósið í þér sé ekki myrkur. Sé því líkaminn þinn allur bjartur og hvergi myrkur í honum, verður hann allur í birtu eins og þegar lampi lýsir á þig með loga sínum. Þá hann hafði þetta mælt, bauð fariseiinn okkur honum til dagsverðar hjá sér. Hann kom og settist til borðs. Fariseiinn sá að hann tók ekki handlugar á undan máltíðinni og furðaði hann á því. Drottinn sagði þá við hann: Þér fariseiar, þér hreinsið bikarinn og fatið utan, en hið innra eru þér fullir yfirgangs og ílsku. Þér heimskingjar, hefur sá sem gjörði hið ytra ekki einnig gjört hið innra. En gefið fátækum það sem í er látið, og þá er allt yður hreint. En vei yður þér fariseiar, þér gjaldið 10 af myntu og rúðu og alls kyns matjurtum, en hirðið ekki réttlæti og kærleika Guðs. Þetta ber að gjöra og hitt eigi ógjört að láta. Vei yður þér fariseiar, yður er ljúft að skipa æðsta bekk í samkundum og láta heilsa yður á torgum. Vei yður, því þér eruð eins og duldar grafir sem menn ganga yfir án þess að vita. Þá tók lögvitringur einn til orða: Meistari, þú meiðir oss líka með því sem þú segir. En Jesús mælti: Vei yður líka, þér lögvitringar. Þér leggið á menn lítbærar byrðar og sjálfir snertið þér ekki byrðarnar einum fingri. Vei yður, þér hlaðið upp grafir spámannanna sem feður yðar líflétu. Þannig berið þér vitni athafnir feðra yðar og samþykkið þær. Þeir líflétu þá, en þér hlaðið upp grafirnar. Þess vegna hefur á speki Guð sagt: Ég mun senda þeim spámenn og postula, og suma þeirra munu þeir lífláta og ofsækja. Þannig verður kynslóð þessi krafin blóð allra spámannanna úthellt hefur verið frá grundvöllum heims, frá blóði Abels til blóð Sakaría, sem drepinn var milli altara síns og musteri síns. Já, segi ég yður, þess mun krafist verða af þessari kynslóð. Vei yður þér lögvitringar, þér hafið tekið brott lykil þekkingarinnar. Sjálfir hafið þér ekki gengið inn, og þeim hafið þér varnað sem inn vildu ganga.
Og hann var farinn út þaðan, tóku fræðimenn og farisear að ganga hart að honum og spyrja hann í þaula margt og sitja að veiða eitthvað af vörum hans.